Aš esu Mildab, tai aš tai diena gražia, gimiau ir Lietuva įstojo Europos Sąjungą ir tapo Europos Sąjungos dalimi. Gina Elena Dankin, ji yra studentė Florencijos Tana Malta, Florencijos Tameijo, Hanala Ošimsena. Esu Kyriakos, 1. majio 2004, iš tos nuo gimdymo, įtraukti Kipro į Europos Sąjungą. Time, a Práztat Császlószá, ráda a Kvárián, ráda sportám. Szent Zetúdi Ószemléit professzionálna a Kvárián az mesélte, hogy ő volt verseny azért egy kicsit. Fülők körében ki lesz az első uniós kavat. Én éjfél 32-kor születtem, szóval pont nem maradtam. 2004. május 1-én csatlakozott Magyarország az Unióba Szlovákiával, Szlovéniával, Lengyelországgal, Csehországgal, Mátával, Ciprussal. Észtországgal, Lettországgal a a Toto datum bylo velmi důležitým koncem dlouhaletého rozdělení Evropy, ke kterému došlo po druhé světové válce. Prošli jsme si obdobím prosperity a zažili jsme i krize. Všechny tyto zkušenosti pro nás byly důležité a pomohly nám se posouvat dál a pracovat na zprávě našeho státu. Unia Europejska jest dla mnie wspólnotą bardzo różnych od siebie ludzi, którzy dzielą wspólną historię, czasami piękną, czasami bardzo trudną. A także jest to eksperyment polityczny bez precedensów historii, który dał Europie najdłuższy okres pokoju. Ali, Aliu i grupa ta Paisi, kultury deferenty, które algi i Kiedy chcę być no tak jest to niewiżmutność współpracować z wiaserymi. teda vedcami v různých krajinách. tím pádem mám aj viac možností, keďže, keďže je Slovensko napríklad členom Európskej únie, kľudne môžem študovať v zahraničných krajinách, či už je to formou Erasmus projektov, alebo um, celkovo štúdie na vysokej škole. Prieč mňa sa Európa to, že sme vienoti, kopa a pár je vysa Είναι και η Λατβία και ο κόσμος, αλλά δεν ξέρω, αλλά σαν και ο κόσμος. Πολλή μεγάλη Ευρωπαϊκή Ελλάδα είναι, εγώ, η περίοδο, που μπορούμε να ελευθερήσουμε, να να ζούμε, να εργάζομαστε ή να Ελπίζω να συνεχίσουν να εντάσσονται και άλλες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να προωθηθεί το μήνυμα της ειρήνης και σε ολόκληρη την Ευρωπα Myślę, że życie za 20 lat będzie wymagało dużo odpowiedzialności, biorąc pod uwagę mnogość wyzwań, które są przed nami już teraz, ale wierzę, że sobie poradzimy.